Mbua ya uwa ĩla ĩendee na ũkũsĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ yĩkwatiwa kũendeea nginya kyumwa kya kelĩ kya mwei wa katano, na kuma vau ĩyoleka. Ũu nĩ kwĩanana na ovisaa mũnene mũveanĩ wa ũkunĩkĩli wa nzeve, Dominic Kyalo, ũla ĩngĩ wakũlya ene nthĩ mevete nyũmbanĩ ila ngũũ na ila itonya kũomboka. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla atongoi namo maendee na ũkũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũkĩla mbũsĩ syĩ kĩw'ũ kingĩ. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Dominic Kyalo, ũla nĩ ovisaa mũnene wa ũkunĩkĩli wa nzeve kauntinĩ ya Masakũ, elesya kana mbua ĩno yĩendee kwĩanana na mwolooto ũla manenganĩte mwambĩlĩlyonĩ wa mbua ĩno ya uwa, na yĩkwatiwa kũendeea kwĩthĩwa yĩ mbingĩ nginya mweinĩ wa katano kyumwanĩ kya kelĩ, vala ĩkũoleka na kũthela. Ĩĩ, twaisye ũndũ twawetete katika utabiri, twaĩtye mwei ũũ wa kana nĩw'o ĩkwĩthĩa ĩvinda ĩla mbua ĩkwĩthĩa ĩkwĩkwatw'a kwĩthĩa yĩ mbingĩ, na nĩw'o kana Masakũ mbua nĩyuĩte nesa. Ta kyumwa kĩthelu o na kyumwa kĩĩ nĩkwĩthĩĩtwe kwĩna mbua almost kĩla vandũ Masakũ. Na mbua yitũ twĩkwatisye kũendeea o nesa mwei ũũ wa kana. Wa katano mbua yambĩĩa kũoleka, twĩvika kyumwa kya kelĩ na kya katatũ mbua yĩthela. O na wĩ o vo, nĩwenda ene nthĩ maendee kwĩthĩwa me metho na kwĩsũvĩa na mĩisyo ĩla ĩtonya kumana na mbua ĩno mbingĩ yĩendee na kũsĩĩwa, kũemaa ũkĩla mbũsĩ ila syusĩe kĩw'ũ, na kwĩkala nyũmbanĩ ila nũmu, na kwĩvathana na mũtuo wa kwĩvitha ungu wa mĩtĩ. Upande wa vala tũvakanĩte na Athi River, Athi River yĩvakanĩte na Ilovi, na Matũngũlũ, vaa mavakanĩte na Kiambu, na ngalĩ sya Masinga mavakanĩte na Murang'a. Andũ nĩmeũkũlw'a methĩwe mesũvĩte nũndũ wa kwĩthĩa ngalĩ isu syĩ na mbua mbingĩ, na kĩw'ũ kĩtonya kũka kuma ngalĩ isu kĩkakua andũ kũu ala me vakuvĩ na mbũsĩ. Mbũsĩ sitũ ta ũsĩ wa Athi na ũsĩ wa Tana methĩwe mesũvĩte. Na dams pia no siendee kusũa, kwoou no tahadhari ala makwinga na boats ila nini nũseo kwĩthĩa mesũvĩte me kĩw'ũnĩ kĩu. Mũno mũno mbua ĩno ya uwa nĩyĩthĩawa na itandalĩki mũno. Kwoou nũseo andũ methĩwe mesũvĩte kwĩvitha ungu wa mĩtĩ na kana nyũmba ila ite ndũmu, nĩkwona nyũmba isu sikyomboka, tondũ ona mũkwĩw'a syoo nĩsiendee ũlika, ona nyũmba ila syaakiwe tene, imwe nĩsiendee kwĩka atĩ kwomoka. Kwoou nũseo andũ mesũvĩane na kwĩvitha ungu wa mĩtĩ. Ũu w'onthe ũũka ĩvindanĩ yĩla ene nthĩ maendee na ũkũlw'a matũmĩe mbua ĩno nesa kwa kũvanda mĩtĩ, kũketha kĩw'ũ, o ũndũ ũmwe na kũtwaĩĩsya maũndũ angĩ ma nĩma, nĩ kana kwĩsianĩa na nzaa na kwĩthĩwa na ngetha mbingĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.